warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawek, masuak sarugo jo. Itulah kasih sayang Allah yang nilainya plus, plus, plus. Karena satu orang saja yang menjawab, tu lah lapeh utang kasadonyo. Tapi kalau sarantak kito manjawab, "Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh," bertebaranlah salam sampai ka Bukik Gunuang Merah. Suluik aia bagunuang merah, 10 koto di ateh. Tataplah taat kapado Allah, pabanyak iduik baamal saleh. Amin. Ba mangko dapek sesiden pantunnyo tu. Iyo, bagunuang merah suluik aia. Alhamdulillah. Jadi, hari kini bukan hari pertama saya ke sini. Ketika saya berumur 38 tahun, tu lah dibawo dek Pak Elmi Panut wirid di Rumah Gadang. Mungkin ibu-ibu mudo ko alun lahia lai. Ya kan? Sudah tu ado Pak Haji Rusli, almarhum, tingga di Jalan Perak, Padang. Sudah tu ado lo baliau suku Simabua manggaleh timbakau di Padang. Baliau tingga di Padang Pasir. Jadi, indak ado ambo wirid di masjid lamo doh, tapi di Rumah Gadang. Ado Rumah Gadang Simabua, ado Rumah Gadang Limo Singkek, ado Rumah Gadang Limo Panjang. Ternyata ditakdirkan oleh Allah, hari ini di Masjid Raya yang baru dipugar. Mudah-mudahan masjid ini diramaikan dengan salat berjamaah. Amin. Kaum muslimin, SAS, itulah banyak maundang ambo di Padang, ado gedung serbagunanyo di Banda Puruih. Gadang ombaknyo Banda Puruih, riak mamacah ka galombang, dima badan indak ka kuruih, dalam tangan diambiak urang. Lai sehat ibu-ibu, bapak-bapak? Alhamdulillah. Jadi, di Rumah Gadang nan baruang 20 tu, lah acok ambo makan. Kini dalam usia 71 tahun, ditakdirkan kamari baliak. Nan diundang SAS Pakanbaru, tu lah tigo kali. Namo musajiknyo Gunuang Merah, tu diprakarsai oleh Ananda Fauzan. Ah, itulah salendangnyo nan ambo pakai, tapi mereknyo tasaok, PDA, Perjalanan Dunia Akhirat. Itulah travel umrahnya. Dan insya Allah, saya akan diundang, kalau diizinkan oleh Allah, tanggal 25 November, itu akan berangkat diundang SAS dan Ikatan Minang Saiyo di Ujuang Pariaman, namonyo Sydney. Caliaklah di peta, kok indak di Ujuang Pariaman. Baranang sajo dari Pariaman sampai sinan. Kalau pandai insya Allah. Jadi, urang Suluik Aia ko, kalau ado lah janjang ka bulan, nyo pai jo ka sinan. Sehingga dia berkeliaran di bumi Allah ini. Dan itu disuruh oleh Allah. Berjalanlah engkau ke pelosok bumi. Harungilah laut dan daratan jika engkau punya kemampuan. Dek aia sulik siko, nyo cari ka nagari urang. Ndak aia se dapek dek nyo doh. Gereja nyo bali jadi musajik. Tu hebatnyo urang sulik aia. Ko nan tingga di kampuang ko, nan gak apo ko mah. Tapi kalau sadonyo lo maninggaan kampuang, sia mauni kampuang, yo ndak? Jadi urang nan di kampuang ko cadiak-cadiak juo. Amin. Kalau ambo baco sarupo Pak Wali tadi manghormati urang abih ari. Nan jantan ambo sabuik se niniak mamak, nan padusi ambo sabuik se bundo kanduang. Nan ambo hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak di 10 koto di ateh ko diberi kesehatan dek Allah mamimpin anak kamanakan. Ado ndak ni ulama siko nan panjua tanah? Kalau ado tu inyiak ngangak no. Nan inyiak mamak tu kurang manukuak, singkek mauleh, sentiang mambilai, ndak nan maabihan nan ado doh. Lai tadanga dek Pak tu? Yo, betul, betul. Kalau lai tadanga, alhamdulillah. Nan ambo hormati ibu-ibu PKK, ibu-ibu Dharma Wanita, ibu-ibu BKMT, ibu-ibu Aisyiyah Muhammadiyah, ibu-ibu Wirid Yasin, juo ambo hormati ibu-ibu kreatif, yaitunyo kapalo julo-julo. Amuahnyo manjapuik ka janjang-janjang urang. Ya kan? Sia nan sato bajulo-julo. Kasadonyo ibu-ibu tu disabuik bundo kanduang. Itulah mulianyo bundo-bundo. Ah, mulianyo kami, Pak Ustaz. Namo ibu ado di dalam Al-Quran. Surek nomor 4, An-Nisa. Ndak ado namo kami doh, Bu, Ar-Rijal ndak ado. Oh, Kota Solok, ibu nagarinyo Solok. Kabupaten Solok, ibu nagarinyo Arosuka. Iya kan? Ibu Pertiwi, Ibu Quran, Ummul Quran. Al-Quran se Ummul Quran. Ndak ado apak Quran. Asa basabuik bapak tu jangga bunyinyo. Apak kudo, apak anjiang, apak kabau, apak anak, apak kambiang. Ndak ado nan segeh parangainyo. Iya kan? Caliak dek ibu apak anjiang banyak bininyo. Ndak ado nyo nikah ciek je. Lah lahia anak, lai ado nyo antaan ka sinan makanan. Nah, itulah apak anjiang. Ha, jadi kalau ibu tu mulia, ibu kota, ibu pertiwi, ibu negara. Ambo ko ndak sato ambo calon presiden, Pak, bini ambo lah mati. Ndak ado ibu negara baa lo tu. Ado kawan ndak ado bini tu, ah, mancalonnyo ni. Nah, ini bapak-bapak. Iya kan? Padialah nan babini jo nan mudo lah kan. Nah, ini bapak-bapak tu. Bangko galak, Pak. Kan ambo nan ambo kecekan. Ba mangko ustaz ndak mancalon jadi presiden, bini ambo ndak ado. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sumarak anjuang paranginan. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik baniaik, mati untuak banaza, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek hebat ibu batanak, sagantang bareh ditanak, masak nan nasi kambang bungo limau, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Dek santiang ibu batanak, sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sasoloknyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun ta indak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Tu hebatnyo bundo kanduang ko. Iyo kan? Jan ditingga-tinggaan, ndak, Pak. Paliaronyo sampai mati samo jo den ko. Iyo, ndak ado carai sakali jo. Mamanggok ndak ado, baganyi ndak ado, bacakak ado, ado. Tapi kutiko ibu tu kareh, ambo aniang kan. Nyo dindin pungguang ko jo tinju. Tagangnyo tu, ambo aniang. Ha, beko sore beko, nyo datang dari lakang. "Da, maaf se den yo, Da. Lai ndak sakik badan Uda cako, hanyo uruik-uruik baliak jo minyak KPU." Iyo kan? Iyo kan? Atau lah ambo cium se kaniangnyo. Sampai anak limo. Kok pambangih ambo tu tingga se ibu tu lai, ndak jadi anak limo. Baa ka malawannyo, nyo anak mamak lo. Jadi, apak ibu nan kawin bako anak pisang, saba manyaba se lah, di. Kalau kareh suami, saba ibu. Kalau kareh istri, saba apak. Karano cabiak ciek, cabiak duo, awak bako anak pisang tu kalau pisah. Kemudian awak malu ka rumah bako tu ari rayo lai, karano ado jando sinan. Hanyo kecek urang mancaliak jando, pado awak basilaturahmi ka rumah bakonyo. Kan lai tadanga dek apak nan den kecek tu. Beko jan payah mangecek se den. Nan ambo sayangi anak-anak mudo ambo. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Besar harapan kami kepadamu, Nak. Sekarang Indonesia darurat narkoba, darurat LGBT. Untung saja besok tahun 2024, Pak. Dihitung oleh para ulama, sudah 100 tahun pula Islam ini dipermainkan di dunia ini oleh orang-orang yang tidak senang dengan agama Allah. 2024, bisuak tu 100 tahun akan dibangkitkan oleh Allah kembali Islam itu seperti dulu. Mudah-mudahan itulah hendaknyo tahun 2024. Sagalonyo batuka tahun 2024. Iya kan? Nan baiak, baiak. Kalau dulu awak dijajah Walando, Pak, kini awak dijajah dek urang awak. Cubo caliak dek Apak urang di Batam tu, ah. Sayangnyo ka Cino pado urang inyo. Iyo apo ndak? Tu, Pak. Tapi itu namanya ujian. Ka sia awak mandoa? Ka Allah. Nabi Musa dulu di, namonyo urang kini namonyo anu. Yo. Kan baitu di Fir'aun. Apokah Nabi Musa demo? Ndak. Disuruah pindah dek Allah. Pindah tu se, barek tu mah, Pak. Di ma? Dari Mesir ka Palestina. Ndak manga-manga, taruih bajalan awak dari Paninjauan sampai Tanjuang Balik, sampai Tanjuang Alai, tibo di Sulik Aia, kito daki Bukik Buluah Merah, basuak tibo di Padang Gantiang, paiak ka sinan, lapeh ka Atar, taruih ka Satangkai, taruih ka Lintau Buo. Labiah jauah parjalanan dari Mesir tu lai ka Palestina, alun manyubarang lauik. Juga tidak enteng perjalanan seperti itu. Berat sekali. Tibo di tapi lauik, indak ado kapa, jan lai kapa nan ka ado, rakik batang pisang se ndak ado. Baa kecek kami manyubarang ko, ya Allah, Fir'aun jo polisi tantaranyo lah tibo di lakang. Kami dibunuah kasadonyo lai. Kata Allah, nan kau pacik tu a, Musa? Tungkek. Untuak a? Nan biaso untuak parambah rumpuik untuak kambiang ambo. Sekarang tongkatmu akan saya jadikan mujizat untukmu. Cacahan ka aia lauik ko aja. Dicacahan ka aia lauik, Basibak aia lauik. Iya kan? Ditahan dek Allah kiri kanan. Nampaklah dasar lauik. Rupo dasar lauik sinan dangkal. Ditahan aia kiri kanan. Ah, lalulah Nabi Musa jo Bani Israel di dasar lauik tu. Tibo di sabalah, Bani Israel ko kan banyak aka, Pak. Paruiknyo alun lapa lah. Hanyo, lapa lah paruik Musa. Padahal sudah makan di sabalah. Hanyo minta di Allah ka Allah, turunlah manna dan salwa. Jadi lah pernah Bani Israel ko makanannyo dari sarugo diturunan, Pak. Tapi sampai kini nyo mantiko, ndak mantiko bungo doh, tapi mantiko cirik. Iya kan? Dia bunuhi orang Islam di rencananya seluruh orang yang beragama Islam itu akan dibunuhnya. Tapi itu ndak akan kesampaian. Karena yang benar itu tidak bisa dikalahkan oleh yang batil. Tapi urang nan babuek yang benar, ujiannyo barek. Awak managak nan bana ko ujian barek, Pak. Bisa-bisa kita dibunuh. Nabi Zakaria digaragaji, Pak. Jadi ambo sabagai ustad, Pak, tu, kok dicido di jalan tu digaragaji lo li ambo, ndak bahagia ambo. Asal lah ado ambo manyampaian nan bana. Sabab umua ambo lah 71. Lah patuik mati jo. Jadi ustad-ustad muda aja lah, kalian lun babini aja lai. Iya kan? Kalau ustad lah gaek, ko ndak baa doh kok dia didabiah urang. Nyo mati sahid. Bagati. Bagati. Jadilah, lah sampai Nabi Musa ka sabalah jo kaum Bani, Fir'aun tibo lo di tapi lauik tu, Pak. Dek nampak jalan nan ka ditampuah, batampuah dek kawan. Masuak, masuak, ado jalan, cek. Kecek urang kampuang ambo di maso, lah jimek ka sarono ano masuak ken. Lah jimek ka sarono ano. Alih ngarti ibu baso tu, tu? Lah kasadonyo masuak lauik. Ha. Ndak ado nan tingga di lua lai. Jo paralatan perangnyo, faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum. Dipertemukan air itu oleh Allah. Hanya bilangan detik. Ndak bilangan menit, oh. Semuanya, mudahan Firaun-Firaun nan kini ko nyo itu lo dek Allah. Di masa do Firaun tu nyo itu dek Allah. Ndak ka bisa kan melawan kekuasaan Allah doh, Pak. Jo sanjato, jo bom, ndak bisa. Innal batila kana zahuqa. Yang batil itu akan lenyap. Tapi awak nan baiman nyo uji dek Allah lu. Tapi awak jan mundur managakkan jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda, begitu kata orang bijak. Itulah sifat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu setelah jadi rasul, sia diagiah urang gala jo, Pak? Sabalun jadi rasul, sia gala? Al-Amin. Karena ndak pernah dari keteknyo sampai bujang manggaduah urang, manyipu urang. Jujur. Nan disampaikan Pak Wali tadi, tabligh, amanah, fatanah. Itu sifatnya. Tapi setelah dia menyampaikan kebenaran dari Allah, raso ka baranti bisnis kawan dek panyampaian Nabi ko, hanyo tuka gala Nabi ko Al-Kazab lai. Pembohong. Bukan sekedar itu, penyihir. Jadi, sia nan lah muloi jadi ustad, jan pujian se ka diarokan lai. Sabagian jamaah tu nyo, kalau ado nan agak lucu, nyo galak. Kalau masuak ka tansi ko, kareh jo lah kaji je, kao lah je. Tu jamaah ko nan banyak. Tapi ndak disulik aia, dah siko urang elok-elok. Itu tak? Ya kan? Namun kita tidak boleh tidak menyampaikan yang benar. Kalau kami mubalih, gawai kami nan mangecek ko, Pak. Kalau nyiak wali nagari, sampai jo perangkat beliau, sampai Pak Camat, Pak Bupati, itu kalau nyo liek nan mungkar, baa, "Falyughayyir biyadih," cegah dengan tangan. Jadi, buek perda, kalau ado niniak mamak di Sulik Aia ko bakoa bataruah, manyabuang ayam, manggaduah bini urang, ah, tu parantiannyo jadi niniak mamak. Buek aturannyo. Lai tadanga nyo Ali tu. Ambo manyampaian kutiko mangaji ko. Karano gawai ambo. Buek paraturan. Karano nyo punyo power, kekuasaan. Ah, kalau sarupo kami ko, bah, "Falyughayyir bilisani," dengan nyo danga ndak ka nyo danga, urang ndak, pilah disampaian. Nan ambo sampaian kini ko, Pak, nyo catat dek malaikat mah. Jadi nanti kalau ambo ditanyo dek Allah, ya kan? Ah, catatannyo lah ado dek malaikat, lai nyo sampaian dek Ustaz Ristawardi, tu ndak takuiknyo manyampaian. Ah, kini batanyo ambo lai. Sadonyo awak kini kan pakai wakie. Gubernur ado wakie gubernur, bupati ado wakie bupati, wali kota ado wakie wali kota. Wali nagari ndak ado? Ndak ado. Ah, batanyo ambo, ma nan tinggi bupati jo wakie bupati? Gubernur jo wakie gubernur? Apak nan jadi wakie, jan mandahului bupati. Nan nomor satu tu inyo. Ah, kadang-kadang kan ndak basapo lo wakie ko jo nan nomor satu lai. Karano awak salah. Indak nyo agiah karajo di bupati tu, sanang se awak, tarimo se gaji. Iya kan? Baitu jo gubernur. Tapi kalau DPR, iya kan? DPR jo wakienyo. DPR ko kan wakie rakyat. A ma nan tinggi jo rakyat? Tu harus tahu tantang DPR. Tinggi wakie lai. Mako rajin manjuluak bantuan kateh awak wakie. Kalau ndak bisa aspirasi rakyat tapanuahi, ah, tu jan jadi anggota DPR. Lai tadanga dek Apak nan ka mancaleg tu. Sabab wakie labiah randah dari urang nan diwakili. Jadi, anggota legislatif ko bia ketua nah inyo, inyo wakie rakyat. Kalau ndak ado nyo mampajuang rakyat, Pak. Iya kan? Awak ka berang indak lo ka inyo doh. Cuma badoso nyo. Nan maangkek inyo kateh tu awak. Iyo apo ndak? Kalau ado nan maindakan tu bohong. Alun ka ditakuikan dek anggota DPR ko. Ado. Hanya takut boleh kepada Allah. Kalau kita manusia, itu saling menghormati itu saja. Tapi kadang-kadang lupo anggota DPR ko basonyo wakie rakyat, Pak. Lalu ka kampuang tu, hanyo dipiliah urang sinan, hanyo tutuik se kacoto tu. Dek ambo lah basuo tu. Jan dilakuan tu ndak. Sababnyo sagadang anak ambo baru. Ndak gaek je lah. Jadi, lalu awak di tampek urang nan mamiliah awak tu, bukak kaco. "Pak, kalau duduak di lapau, bayia minumnyo." Ya kan? Pai bakunjuang ka musajik ko, tinggaan bantuan ndak pitihnyo doh mah. Ano namonyo fokir. Ha, pokok pikiran kan ndak pitih sakunyo tu doh. Indak, Pak. Kalau bisa baliau co itu, baratinyo pahamnyo jo ajaran Nabi Muhammad. Tapi kalau ndak pahamnyo jo itu, barati ndak nyo jalankan ajaran Nabi Muhammad. Awak ndak mamperingati hari lahia Nabi tu, Pak. Manga? Maniru parangai Nabi. Barana kito mamperingati hari besar Islam ko namonyo, indak kito tiru parangai Nabi tu doh, kito tiru jo parangai Firaun. Percuma sajo. Ya kan? Nah, itu. Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Nyo bisa pindah-pindah, Pak. Bisa pindah ka Amerika, bisa pindah ka Thailand, bisa pindah ka nagari awak. Sifatnyo. Sifat Firaun tu bisa manular ka urang lain. Nan tubuah Firaun nan asli tu lah mati. Tapi dek Allah ndak nyo banam nyo di lauik tu, Pak. Ditulak dek ombak ka tapi. Iya kan? Tu dipungut, diawetkan. Jadi, sia nan pai kini ka piramid di tampek mayik Firaun ko disimpan, ya kan? Tu bisa awak caliak. Nan kecek Agus Mustafa, Pak, tangannyo dilipek ndak amuah luruih lah itu, Pak. Ah, sakali-sakali tu aja, manggariknyo tu. Tu dek dosonyo ndak diampun Allah. Sabananyo kutikonyo ka tabanam, Pak, lai nyo ka batuhan ka Allah. Ampia takecek an dinyo lai. Nyo masuakan dek Allah lumuik ka muncuangnyo. Ndak jadi pandai ngecek. Akhirnyo Firaun mati ka. Kalau manuruik ambo wajar sajo. Sabab takabua bananyo. Ah, takabuanyo, "Wa ana rabbukumul a'la." Ah, tu katonyo, Pak, ka Nabi Musa, "Saya Tuhan yang tinggi." Inyo nyo kecekan Tuhan, Pak. Baitu takabuanyo Firaun. Jadi, samo-samo mandoa awak, Pak, doa anak ambo tadi, nan jadi imam salat tadi, doanyo rancak bana. Ya Allah, lindungilah negeri kami. Jangan terjadi perang saudara di negeri kami. Suatu masalah yang rumit dapat juga diselesaikan dengan musyawarah, ya Allah. Sabab ambo, Pak, ambo lah maadoki parang tu sakali, tapi ndak sato baparang, tapi lah mangarati. Tahun 58, Sumatera Barat ko kan manuntuik otonomi daerah, tapi ditanggapi dek Pak Soekarno pemberontak. Sabananyo nan dituntuik Sumatera Barat ko nan jalan kini ko, Pak, otonomi daerah. Tapi dulu tu ndak buliah dek Pak Soekarno. Iya kan? Nah, mako urang Sumatera Barat, kaum muslimin, ingin juo akhirnyo terjadi perang saudara. Perang saudara tu parah, rakyat ko iduiknyo samo jo kue singgang. Kue singgang baa mamasaknyo, Bu? Di ateh api, di bawah api. Amo de itu rakyat dalam parang tu, Pak. Hukum ndak berlaku, SOB namonyo. Nan nyo kecekan elok ko lah parang tu. Iyo kan? Ndak elok parang tu doh. Makan kutiko tu nasi saketek, babagi nasi jaguang, pisang matah bagi garam, bareh ilang. Ah, tu parang. Jadi, jan ado jo sudah makan tu, nan baso itu, kok ka parang urang, parang lah lai. Paruik lah kanyang, kan itu. Itu kan penting, kepentingan awak tu namonyo. Ya kan? Sadangkan di sila kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lai sehat ibu-ibu, bapak-bapak, yo? Ambo salaku urang gaek, lai sehat, yo. Tapi mancaliak WA ambo ko apa? WA urang pansiun Semen Padang, agak takajuik-kajuik jo ambo. Nan kudian dari ambo pansiun lah mati-mati se. Innalillahi wa inna ilaihi. Pabilo lo giliran ambo ko, ya Allah. Ambo yakin, mangko alun jo ambo mati lai. Ibu-ibu nan datang rami kini ko mah dari ma se datang jamaah musala musajik, wak. Pasti tadi ingin mancaliak ambo dari dakek. Ha, pasti ibu mandoa. Sehatkanlah ustaz tu, ya Allah. Jan matinyo, ya Allah. Kok sudah mangaji tu, kok ka mati, mati lah lai. Ya kan? Ya kan? Ha, itu. Ha, kurang sulik aia ka Sydney lo, kan ambo turuik lah. Tu mandoa lo nyo sinan. Mandoa nyo tu. Sadang pisah se sulik maurusnyo, hubuangan awak Australia ko kan agak kurang-kurang baiak ko, Pak. Iya kan? Sulik, Pak. SK pensiun kan nyo mintak, tabuangan di bank. Ha, iya kan? Ah, tu si Fauzan namo apo kan? Fauzan nan di Pekanbaru? Ndak jadi nyo pulang, yo. Lah doktor nyo, Pak. Tu barek lo cobaan inyo tu. Ah, tu. Ayahnyo jo induaknyo barapo jam sajarak maningganyo. Karano covid. Jadi kalau ambo mangaji ka sinan, iko ayah ambo kini lai, cek. Buya Ristawardi ko ayah ambo, cek. Jadi, inyo punyo travel umrah, tu Pak Bas nan masuak nan ambo ka video ko, atau salendang si travel umrah Fauzan tu, PDA, Perjalanan Dunia akhirat. Kok ka pai umrah bagabuang jo inyo. Urang kampuang awak mah, urang sulik aia. Aia nan sulik dahulunyo, akanyo panjang urang sulik aia ko. Iya kan? Panjang akanyo. Kini kan ndak lo sulik aia lai lo. Indak, alhamdulillah, negara ko lah canggih. Bisa sumua bor, bisa sagalo macam. Kemudian kita lagi, apa yang akan kita tiru lagi dari Nabi Muhammad? Pertama, azas musyawarah. Kalau kito larian ka papatah Minang, sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Alhamdulillah, satiok kecamatan lah ado kantua KAN, lah ado ketua KAN. Apo mangko kadang-kadang niniak mamak basalisiah jo? Kalau dulu kantua KAN tu namonyo balerong, Pak. Balerong tu barasa dari kato balai ruang. Balai ruang untuak kito basidang. Ha, dek capek baconyo balerong. Ya. Apak-apak, ibu-ibu, urang sulik aia ko kalau amuah maubah, ya kan, jan di-Indonesiakan namo nagari awak ko. 10 koto di ateh. Jan di atas jo. Di Kayu Tanam jo itu urang. Nyo nagarinyo namonyo Parak Karambia, hanyo buek Pasar Kerambil. Ado kerambil bahasa Indonesia? Ndak ado. Pasar Karambia itu salah, koto di ateh. Ambo nagari ambo di Tabik baso tu Koto Tuo. Kalau diubah Kota Tua, ndak tibo. Jadi, kecamatan 10 koto di ateh dan 10 koto di bawah. Kalau Tanjuang Alai, nyo kan lah di ateh tu. Tapi masuak kecamatan 10 koto di bawah. Nan mambao-mbao ka Tanjuang Alai tu sering mangaji, tu urang marantau di Batam. "Pak, bisuak ko tahun baru Islam ka kampuang awak, ambo yo, di ma tu?" "Tanjuang Alai." Takana sakali dek ambo pantun, urang siak di Tanjuang Alai, jalannyo baduo-duo, iyo kan? Kok banyak na siriah dalam balai, nah, inyo sakiko dalam carano. Ha, tu kalau urang ka mangunyah siriah. Jadi, niniak mamak yang ketuanya itu penghulu, bangkik basamo-samo jadi ketua KAN. Ya kan? Kerapatan Adat Nagari. Kita lestarikan kembali seperti yang disusun Datuak Parapatiah tu. Datuak Parapatiah tu baa, niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang. Ya kan? Mereka walaupun berselisih paham, Pak, tapi ndak mandandam doh. Nyo lapeh se sakik ati tu ka batu. Cubolah Pak caliak kaum muslimin di Kacamatan Limo Kaum. Ado ndak batu batika? Ha, tu. Ka batu nyo lapehan. Mereka sudah itu kembali bermaaf-maafan. Lai ndak panek lai, Ibu, doh? Ambo baco hadis Nabi nan ciek ko, di. "Taraktu fikum amraini." Aku tinggalkan untukmu dua tuntunan. "Ma in tamassaktum bihima," selama kamu masih berpegang teguh keduanya, dijamin, lan, Pak, nan manyatokan la tu dalam bahaso Arab tidak tu banyak. Lam, la, lan. Kalau la se, Pak, tu tidak se artinyo. Tapi kalau lan, sekali-kali tidak. Itu gunonyo anak sekolah ka pesantren, Pak. Ni ado anak awak sekolah ka kantor ko nan di siko. Ni ndak urang lain deh. Baik. Kalau ingin apak ulama ko jan putuih, sarahanlah anak ka pesantren. Ndak ado di sanawiyah se, ndak ado tu, Pak. Jan lai di SMP, kawaid tu, ilmu nahu saraf tu ndak ado di sanawiyah. Apalagi di SMP. Atu mangko, "Walan tarda." Tu kalimatnyo di Al-Quran. "Walan tarda," tidak akan reda Yahudi jo Nasara sabalun awak maikuik inyo. Sekali-kali tidak. Tu artinyo lan tu. Itu je kato Nabi. Ya kan? "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada." Sekali-kali tidak akan sesat kamu dalam hidup ini kalau engkau berpedoman kepada pedoman yang saya tinggalkan tadi. Taraktu, aku tinggalkan pedoman untukmu. Pedoman yang dua itu apa? Kitab Allah dan sunnah Rasul. Alah sampai di ma kito maatur iduik awak tiok ari ko jo Quran dan sunnah Rasul? Cubo tanyo diri awak masiang-masiang. Kalau sacaro umum di Indonesia, Pak, hukum ma sajo manuruik Balando je sampai kini. Balando kan lah lamo ndak manjajah awak. Cubo baco KUHP tu. Itu istilah-istilah bahaso Balando sajo lah. Ya kan? Apabila secara umum Allah mengatakan dalam Quran, kalau ndak hukum Allah kito pakai, kito nan baagamo Islam ko, faulaika humul kafirun. Awak samo sajo kafir. Indak hukum Allah nan kito pakai, faulaika humuz zalimun. Kito samo sajo urang zalim. Kalau ndak hukum Allah kito pakai, faulaika humul fasiqun. Engkau sama saja dengan orang fasik. Di ma ayat tu, Ustaz? Dalam surah Al-A'raf. Jadi, kesimpulannyo, partamo, kalau kito ka maniru Nabi Muhammad, terus kita kembangkan sifat sidik. Sudah tu barani manyampaikan nan bana, tabligh, walaupun risikonyo angok. Nan katigo, amanah. Awak nan diagiah baban tu jan mangicuah urang banyak. Nan katigo, tambah ilmu, supayo fatanah, cerdas. Alasannyo manambah ilmu tu, Ustaz, tu itu kok batanyo, referensinyo, ha. Apo referensinyo manuruih manambah ilmu tu? Ha, tu itu. Al-Quran sendiri, malah nan itu tu mulai turunnyo. Iqra. Kalau rajin nak baco, tambah ndak ilmu? Barakali tu, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ya kan? Jadi, untuak bakarajo, awak disuruah manambah ilmu dek Allah. Manambah ilmu tu salah satunyo mambaco, baca, baca. Ado kawan, kerja, kerja, angka dikerja. Ilmu ndak ado. Sahinggonyo amburadul. Ya kan? Baco dulu, lah ado pedoman, baru karajo. Sasudah tu, fatanah tu manga tadi, manambah ilmu, supayo batambah ilmu awak. Kalau ndak batambah ilmu awak, samo jo urang senam. Ambo samaso karajo dulu, kami senam hari Rabu. Rajin ambo tu, Pak. Ya kan, baikuik senam tu, tabik paluah, ya, sehat. Tapi langkah sinan ka sinan sajo. Badan lah bapaluah, angok sasak, katiak bau kambiang. Kalau ndak diagiah, satu, dua, satu, dua, satu. Ah, tapi langkah sinan sajo. Ndak ado langsung tu. Kamu kok, jangan begitu kita beragama ini. Semakin ditambah ilmu. Kalau kita menambah ilmu, Pak, dari Al-Quran dan hadis, pasti tambah takuik kita melanggar. Ah, kecek Nabi, "Iyyakum wad-dain." Jauhkan dirimu dari utang. Tu hadis Nabi, mah. "Fa innahu hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Banyak utang tu manyusahan mato, lalok malam, malu bajalan siang. Itu kato Nabi, Pak. Tapi urang sadonyo, blendernyo utang, mixernyo utang, rice cookernyo utang. Ya kan? Pariuaknyo utang, sarenaknyo utang, sendoknyo utang, jilbabnyo. Ah, Nabi manyuruah jauhi utang. Ah, nan bahayonyo kini alai utang tu. Urang nan mampiutangan nyo mintak bungo. Itu riba. Ado urang ndak bahas. Ya Allah, masukkanlah jemaah Masjid Raya dan jemaah yang bergabung dari musala dan surau lain ke dalam surga-Mu, ya Allah. Bagi anak-anak kami, ibu-ibu muda ini, ya Allah, yang masih produktif, Bu, jadikanlah inyo bahagia jo suaminyo, ya Allah. Jan nan padusi jadi induak puyuah, nan laki-laki jadi apak ayam. Jadikanlah mereka setia lahir dan batin sampai tambilang mamparantikan, ya Allah. Kalau mereka punya anak laki-laki, jadikanlah anaknya anak yang saleh. Mereka punya anak perempuan, jadikanlah anaknya anak yang salehah. Jadikanlah rumah tangganya ibu-ibu muda ini seperti rumah tangga Adam dan Hawa, selalu sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau sabana maniru Nabi Adam, ibu-ibu muda ko, jan kabek. Bab itu, Nabi Adam tu anaknyo 41. Ya kan? Tapi kalau maniru Balam, kabek lah. Balam anaknyo duo sajo, Pak. Kalau tigo anaknyo jadi sikok je. Nyo tampa induaknyo. Ya kan? Tapi Balam tu setia suami isteri. Ba setianyo, Ustaz? Kalau nan jantan, nan batino lah maram siko, ah. Nah, nan jantan linggo siko. Nyo unian bininyo tu maram. Abih ko lah 10 ari bininyo ko maramnyo tasasak buang aia, tasasak mangirai bulu. Hanyo babisiak sajo samo lakinyo ado di balakang, ndak paralu ma-WA nyo. Ado ka buang aia ketek. Apo ilah kecek lakinyo? Nah, tabang malam tidur. Hanyo ngarti lo maram di daratan. Lah sudah lapeh hajatnyo sadonyo tu nengok ka siko. Anak jantan kalau maram 10 hari. Cuitu Balam tu, Pak. Walaupun Balam jantan ko sabananyo mancari makan, tapi nyo maibo ka isterinyo, nyo tolong marami talua. Jadi kalau ado anak ketek apak, apak-apak muda ko nan taji, jan diimbau se ka bini taruih, tolong lah. Anak tu kalua kan dek parangai awak. Jan inyo se disuruah mambarasiahan anak buang aia ketek tu. Kalau ado awak di rumah, barasiahan. Lai tadanga dek Apak tu. Iko nan mudo, nan gaek kan ado urang. Dalam bantuak taruang bawok ko, mak yo urang. Ya kan? Abih tu lah tasasak lo, nan Balam jantan ko buang aia, paruiknyo lah lapa, nyo babisiak sajo. "Din, udah ka taji." Sudah tu maram lo bininyo sahari. Tu manateh talua baliak. Baganti-ganti nyo maaja makan, baganti-ganti nyo maaja tabang. Tu mangko anak Balam tu rancak, muncuangnyo co urek siriah, tumiknyo co urek siriah, merah, bunyinyo bagayo, bulu kuduaknyo rintiak. Danga dek ibu bunyi Balam tu rancak. Abang ko bisa bunyinyo rancak, suami isteri saiyo sakato. Ko di awak baju se nan basaroman nan jo suami ka pai baralek. Babuek baju mama papa namonyo kini, sarupo je tu kan. Aturun oto bapacian bao bini tu sampai ka tenda. Padahal di rumah cakak panjang. Tapi ndak baa juo tu doh, ndak dipaliakan ka urang rami. Jadi Nabi Muhammad dalam berumah tangga sangat bahagia, sehingga beliau memanggil istrinya itu Humaira. Bukan Aisyah, apa artinya? Humaira tu kuniang kamerah-merahan. Pipi Ibu Aisyah tu rancak, kuniang kamerah-merahan. Ndak pakai badak Avon gitu doh. Orisinil. Aisyah nan kini dek bakalabiahan bulu mato taba tu bacukua, batuka jo pensil. Ari ujan nyo maele ko. Alah bantuak kuah bulan matonyo. Tidak asli. Nah, nan katigo, Bu, ambo tunjuak jo Ibu lian mua. Jan rewel ka suami. Rewel, nyinyia. Iya kan? Ado seorang suami, dek istrinyo rewel. Nah, yalah, pasa tu lah. Nyo bawa makan nasi kapau. Sudah tu pai ka kadai ameh. Nyo balian galang 10 ameh. Ya kan? Sudah tu pai mancaliak sumua lah je. Sumua lai kolam aia je. Tibo tapi sumua tu nyo tulangan sumua tu. Jatuah ka dalam. Ya kan? Ha, cubolah di dalam tu ngomel-ngomel dalam sumua. Nyo dek dasar padusi ngomel, ya kan? Ngomel di dalam kubua tu. Sudah tu kalua urang gadang dari sumua tu. Itam badagok giginyo. Tanggiang, tinggi Allahu Rabbi. Takajuik suaminyo tadi. Suaminyo tadi sadang basiwa-siwa di tapi sumua. Ya kan? "Siapa engkau?" "Ambo jin panunggu sumua ko. Lah 400 taun ambo di dalam, so antah ko ado urang padusi jatuah ka dalam, inyo ngomel, se ndak lanteh kan ambo mandangan. Malompek ambo kalua." Alah 400 taun nyo dalam sumua, mandanga padusi nyinyia, ndak tahan dek jin tu. Apo lai suami ibu. Nah, jan nyinyia ka suami dah. Nah, itulah tausiah kito sore kini. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, ambo mohon dimaafkan nih. Jadi, dek maaf ambo kah? Jan disumpahi ambo dah. Sudah bini ambo ndak ado, ambo ibu sumpah lo. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Bapantun ambo ciek lai buliah? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Jawi-Jawi, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo kito ka kalua lai. Lah ambo lapeh jo maaf, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, bakiro lah lai. Assalamualaikum warahmatullahi.